Nyob zoo na, hnub no kuv cov khaub ncaws xaws tiav tag na yom, tshuav me ntsis lawm xwb, tshuav li peb plaub ce lawm xwb na. Ces kuv los thaij rau nej saib os, twb muab tais tag li no lawm na. Muaj ib co ces lawv yuav lawm ho tshuav ib co tseem tsis tau muaj tswv na. Yog nej leej twg nyiam no los sau ntawv rau kuv yom, kuv mam li nrog nej tham hauv message na. Kuv twb tso kuv tus fev rau sab hauv no ces nej mam li sau ntawv rau kuv thiab hu rau kuv tus xov tooj los yeej tau na. Kuv mam tso xov tooj rau sab hauv. Cov no yog paj ntaub noob ncoos no no na. Cev no thiab, cev dawb no thiab cev nram no ces muaj tswv lawm yom, muaj neeg yuav lawm. Cov Hmoob Lees no los kuj muaj neeg yuav tag lawm thiab tab sis mas yog tias nej nyiam no los ua tshiab nej tau na. Nej phi order ua tshiab yeej laib na yom. No yog xaws ntaub tshwj liag xwb os. Ho muaj ob ce tom ntej no ces yog xaws tus ntaub, lawv tias ntaub 10 txhiab no yom. Ces yog nej xav tau los nej xaj ua tshiab yeej tau na. Cov ntawm no yog paj ntaub mos, no yog noob ncoos, ob ce no ces tshuav cev dub dub no thiaj tsis tau muaj neeg yuav. Cov no los kuj muaj neeg yuav lawm thiab na. Tshuav cev xiav lawm xwb, plaub ce no ces peb ce nram ntej no yom muaj neeg yuav lawm, tshuav cev tseg cav no na. Tshuav cev dej tseg cav no tshiab tshiab zoo nkauj kawg li thiab. Yog nej nyiam no ces message rau kuv na. Ces no los kuj muaj tswv lawm tiam sis ua tshiab los yeej tau na. Ob ce hlawv cog hlawv no, ob ce cog hlawv no ces muaj neeg yuav tag lawm. Kuv coj nej saib paj ntaub qwj thiab paj ntaub cog ci thiab. No yog paj ntaub qwj ces no na. Ho cov no, ces no ces yog paj ntaub mos. Cov tom ntej no los kuj muaj ob peb ce qwj thiab na. Ces no mas tshiab tshaj li ces no na. Ces no zoo li yog size 40 na yom. Xyov yog ua li cas maj maj thiab los cas tus viv ncaus ntawd nws tsis nco qab los xaij thiab na. Rau qhov ces no kuv muab rau nws xaws ntau ntau ces kuv muab ces no nws xaws ces nws thiaj li tsis nco qab lawm los cas nws maj maj nws tseem tsis tau los xaij. Kuv tseem xaws txoj hlab rau na ces paj ntaub cog ci no na. Tshiab tshiab thiab zoo nkauj tshaj li. Hmoob Lees yog rau cev yom. Cov Hmoob Lees no yog rau cev ho cov qwj ntawm no yog xya cev, cov tsis tau muaj neeg yuav no yom. Tshiab tshiab kawg li, zoo nkauj. Yog nej xav tau ces message rau kuv na, hu rau kuv kiag xwb na. Hu rau kuv kiag los yeej tau thiab, thiaj li ntsib kuv yom, kuv tus xov tooj kuv twb tso rau sab hauv. Tshiab tshaj li, ces no zoo li muaj neeg yuav lawm no na. Ces no ces muaj tswv lawm. Cov size yog raws li no na, size 42, ces no yog size 38. Yog nej nyiam no ces nej sau ntawv rau kuv, yog cev twg haum nej size ces yuav mus hnav na. Paj ntaub zoo nkauj kawg li os. Tam sim yuav mus hnav thiaj tsim nyog na, thiaj tsim nyog ua neeg li peb hais na. Yog yus nyiam lawm ces, yog twg yus nyiam ces yus kav tsij yuav kom ua tau yus tug no thiaj li tsis khuv xim na. Muaj tej thaum yus twb nyiam nyiam tej ces khaub ncaws yus tsis yuav ces lawv muab yuav lawm yus kuj tseem khuv xim thiab na. Tus yus nyiam ces tsis txhob xyeej tus nqi yom, tham yeej yuav tsum haum xwb na. Ces no yog noob ncoos zoo nkauj tshaj li os. Ces no nws yog size 38 thiab. Cov xub tshaj li os. Kuv coj nej mus saib cov ze ntawm no. Ces no nws yog fuv sev, nws zoo zoo nkauj kawg na. Daim sev, Cov no yog daim sab quav ntaub ces zoo nkaus pob ntseg plooj. Cov sev tshiab tshaj plaws li na, kuv muab cov sev nej saib yom. Sev sab no tig zoo li no, sev ces zoo no. Ces no muaj neeg yuav lawm, cov sev xaws ob tug ntaub paj li no. Xaws ntaub paj ob ces no tib tug ntaub xwb. Cov ntiag yog ntaub paj xwb na. Tshiab zoo nkauj, zoo nkauj tshaj plaws li ces ntawm no los kuv nyiam tshaj li thiab na. Kuv yuav qhia cov tsis tau muaj tswv rau nej yom. Cov tsis tau muaj tswv ces cev no los tsis tau muaj tswv, cev chaw ci no yom. Ces ntawm no los kuj tsis tau muaj tswv thiab. Cov Hmoob Lees no ces muaj tswv tas lawm. Cov ntawm no ces kuv twb qhia rau nej tag tas lawm na yom. Cov qwj tom no tshuav li tsib rau cev tsis tau muaj tswv na. Ho cev dawb dawb paj ntaub mos no los kuj tsis tau muaj tswv thiab. Ces no zoo nkauj kawg, leej twg nyiam los tseem yuav tau na yom. Xaij 40, yog nej yog neeg me no los mam kho xwb na. Kho haum kiag nej xaij xwb los yeej tau. Rau qhov khaub ncaws no mas yus xaws loj yus kho tau me no yom. Yog tias nej xaws me me ces kho tsis laib lawm. Yom, peb yeej xaws phwj rau sab hauv no na. Peb yeej xaws phwj rau hauv tus kij no na. Ces peb yeej xaws phwj na. Ces qwj loj loj no los muaj neeg yuav lawm thiab. Cov no ces yeej yog cov los phiau dawm ntau xwb yom. Ces nej xav tau los nej xaj ces peb mam ua rau nej xwb. Kuv cov viv ncaus peb mam li ua rau nej los yeej tau na. Nej xav yuav tsawg cev los yeej ua tau tag nrho na yom. Cov no ces npaj xa lawm xwb os. Kuv cov hlab tav los kuv yeej dai npib tag lawm thiab cov kuv los thaij rau nej ntawd na. Cov los thaij hnub ib ntawd yom. Tus ntaub tshiab tshaj plaws ces yog tus no na, tus ntaub no kim kawg li tus ntaub no. Cov ntaub khab sab no mas tseem kim tshaj cov ntaub dub ntaub tsheb liag no thiab. Yeej xaws twb cov ntaub zoo xwb. Ntaub dawb no los yeej yog tus kim kim thiab. Ntaub tawm tshiab no tus ntaub xiav no yom. Ntaub xiav thiab xim purple no yog ntaub tawm tshiab xwb. Kuv muab nej saib na. Nws lub paj li no, paj rau kub laj li no. Xaij 36. No yog xaij 40. Ces no tus xaij nti los zoo yog xaij dab tsi. 40 ib yam nkaus na, ces no xaij 40 thiab. Kuv cov khaub ncaws no kuv xaws xaij loj yom. Kuv xaws xaij loj mam li kho kom me xwb. Yog tias yus xaws xaij me me ces yuav kho tsis laib na. Kho ces nws ntaub tag ces kho tsis tau yom. Ces kuv los thaij no nej saib xwb na, thaij ntev ntev kawg li lawm. Kuj muaj cov tsis tau muaj neeg yuav thiab. Yog nej nyiam los nej sau ntawv rau kuv ces peb mam li tham hauv message na. Ces los ntsib nej li no xwb os. Nyob zoo nej sawv daws na.